custodiado por fuertes ñandubaices, se convierten en verde techo al cubrirse de isipó, semioculto y medio arisco. Allí vive el gato moro, custodiando su tesoro, el gaucho de Ituzaingó. Así reza algunos versos de Ambrosio Miño, acordeonista y compositor, y lo utilizamos nosotros para darle la bienvenida, queridos amigos, a este lugar, historia. Aquí se respira historia, se respira correntinidad y, por qué no decirlo, se respira chamamé. Estamos en la estancia Santa Tecla, donde vivió, estancia que perteneció a don Ernesto Esquer Zelaya, el gato moro. Estamos a 33 kilómetros de Ituzaingó, presentándote este séptimo encuentro ñanderecó, nuestra manera de ser. Cuando escucho el gato moro me acuerdo de Ituzaingó y de don Ernesto Esquer Zelaya, que hacia allá se lo llamó. También de la estancia Santa Tecla, que abrigó la tradición. Hoy me embarga la emoción al brindar este homenaje, cual correntino paisaje a tan ilustre varón, que vive en el corazón del bravío paisanaje. El tradicional chamamé, el gato moro, dice la estancia Santa Tecla, que abrigó a la tradición. Aquí estamos, ustedes y nosotros, compartiendo este séptimo encuentro de ñanderecó en la estancia Santa Tecla, la estancia del gato moro. A mis espaldas está la capilla. Allí fueron sepultados primariamente los restos de don Ernesto Esquer Zelaya. Allí fue enterrado el gato moro. Vamos a presentarte desde aquí el primer bloque musical y lo vamos a hacer con Andresito, el ya desaparecido Juan Carlos Jensen. Luego, retorno, las hermanas Vera. Y cerrando este bloque, no queda lejos, Gustavo Micheli y Trébol de Ace. Música. Che, comandante Andresito, montonero guaraní, según sea el invasor, sos ahora o jabalí, sos tábano bajo el sol y a la sombra en Barigüí, centinela de la patria, de Iguazú a Mandisoví, sos la memoria viviente de Oberá y de Mororé. Que lo diga en español, que lo diga en portugués, sos dignidad, sos justicia, sos patria grande de pie. Una vez más por nosotros, volve Andresito, volve. Pueblos libres, pueblos libres, se oye el grito y se oye el eco, que va bajando los ríos y va trepando los cerros, y ese grito libertario, como una bandera al viento, va delante de Andresito y está en la boca del pueblo. De San Borja a Puerto Alegre, maniatado en cuero fresco, te llevaron caminando como antaño a tus abuelos. Te engrillaron los tobillos, pero no tu viejo sueño, que según se rumorea, logró escapar y anda suelto. Paisano de San Martín, hijo de Artigas, sabemos que tu lanza montonera marca el rumbo verdadero, y en las fronteras del alma, junto al río de los sueños, tu sombra sigue de guardia, igual que un tigre en acecho. Che, comandante Andresito, montonero guaraní, según sea el invasor, sos aguara o jabalí, sos tábano bajo el sol y a la sombra en Barigüí, centinela de la patria, de Iguazú a Mandisoví. Sos la memoria viviente de Oberá y de Mororé. Que lo diga el español, que lo diga el portugués, sos dignidad, sos justicia, sos patria grande de pie.
una vez más por nosotros. Volve, Andresito, volve. Sentido que naciera por ti, que ha de recordar del amor sin par que ayer te ofrecí. Ves a través del tiempo, yo nunca te olvidé y no has de negar que te supe. Amorcito ideal, las horas que contigo pasé, y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El nido aquel de felicidad, llorando que solo y triste estás. Retorno dulce y tierno bien, no me mates con tu fui latente vivir de nuestro querer. Y hoy que con mi retorno traigo anhelos y fe, al saber mi amor que aquel nuestro ayer en ti no murió. No olvidarás, amorcito ideal, las horas que contigo pasé, y has de saber que mi pasión perdurará en el corazón. El lindo aquel de felicidad, llorándote solo y triste estás. Retorno dulce y tierno bien, no me mates con tu deber. ¿Cuántas veces nos fuimos del lugar donde pertenecemos? Somos trasplantados y vamos a laburar a otros lugares tratando de buscar un futuro mejor. Mucha gente de la que está aquí emocionada esta noche sé que ha pasado por ese calvario. Ojalá Dios quiera nos alcance la vida y el alma para poder echar raíces en nuestro pueblo y no irnos nunca más. Así que este tema que va a venir aquí está dedicado para todos los que nos fuimos, porque también me incluyo. Nos fuimos del lugar de donde nunca debimos haber salido. Pero ahí está, como un testamento para volver con la sonrisa en los labios y abrazar al amigo del alma. Este no queda lejos. Gracias, Mixer, una joya, No queda lejos, me dije, cuando me fui de mi pueblo. La vida era una aventura, llena las de hermosos sueños. No queda lejos, te dije, como inventando un consuelo. Ni queda lejos la brisa de tu perfume en el viento, pero
quedado tan lejos, por eso cuesta el regreso. La noche cumplió mis pasos, la huella se fue perdiendo, la sombra de la distancia se alarga con el destierro. No sé si me alcance el alma para volver a mi pueblo. Digo jurista y digo doctor Pocho Vallejos, presidente de la mejor defensa argentina. Gracias, Hernán Vallejos, por acomodar todo esta noche. Gracias mil. No queda lejos mi casa, con el abrazo materno y la ventana florida donde he cantado mis versos. No queda lejos mi amigo que en su decir guitarrero sigue encendiendo en las noches la luz mayor del lucero. Pero ha quedado tan lejos, por eso cuesta el regreso. La noche cubrió mis pasos, la huella se fue perdiendo, la sombra de la distancia se alarga con el destierro. No sé si me alcanza el alma para volver a mi pueblo. Bueno, estamos pasando un buen momento en esta tarde aquí en Santa Tecla. Estamos en la estancia Santa Tecla, te decía, la estancia de don Ernesto Esquer Zelaya, el Gato Moro. Así pasaba por este primer bloque Juan Carlos Jensen, dejándonos Andresito. Retorno, nos decían las hermanas Vera y Gustavo Miquel y Trébol de Haces, no queda lejos. Corte comercial y venimos con la leyenda que estaba al ingreso, en el portón de ingreso de esta estancia. No se conchaban gringos. Marca un poco la ideología y el pensamiento de don Ernesto Esquer Zelaya, el Gato Moro. Nosotros aquí, en el casco de su estancia, en la casa donde vivió y donde murió el Gato Moro, estamos nosotros compartiendo con ustedes este séptimo encuentro de Ñandereco. Aquí tenemos las mirillas. Nos contaba la gente que estas mirillas la usaban para custodiar, por aquí sacaban los fusiles y custodiar a aquellos que venían a atacar al Gato Moro o a su familia, o a los que venían a atentar contra su propiedad. Estamos en la estancia Santa Tecla, a unos 33 kilómetros aproximadamente de Ituzaingó. Aquí es la estancia Santa Tecla, la del Gato Moro. Te presentamos el segundo bloque de este séptimo encuentro de Ñandereco, el lugarcito del guaraní con más enseñanzas. Nos deja el Cunumí Jorge Gómez. Y luego del Cunumí vamos a compartir Canto Agradecido, Santiago Orbocha Sherida, Soy Región, de Julián Cini y Neike Chamigo. Ya volvemos. Va, ella pasa a Anguirungüera nuevamente en el rinconcito del Guaraní, aquí en Ñandereco. Y gracias a Carlos, que también nos invita para trabajar junto a él por nuestra cultura, ¿verdad? Tenemos un dato más para darle con el tema del Guaraní. Cuando escribimos en guaraní y vamos a escribirlo correctamente, el guaraní ya tiene su gramática, tiene su morfología, tiene su sintaxis, tiene su ortografía, por eso mismo que el guaraní es un idioma, ¿verdad? Cumple con todos los requisitos que tiene que tener un idioma, tiene su gramática guaraní. Y un dato es que todas las palabras guaraní que tengan los sonidos ya, ye, gi, yo, yu, yes, vamos a escribir con la J del español. Esa J del español es para escribir precisamente esos sonidos. Si yo tengo que escribir la palabra perro en guaraní, que se dice yaguá, yaguá, entonces voy a escribir con la J. El que no sabe leer en guaraní va a leer posiblemente jaguá, porque está leyendo en español, ¿verdad? Pero todos los sonidos ya, ye, yi, yo, yu, yu, del guaraní, vamos a escribir con la J. Un ejemplo, yagua.
Otro ejemplo podría ser yoguá, que en guaraní quiere decir comprar. Yoguá, yeguá, que quiere decir adorno. Entonces, todos esos sonidos, ya, ye, yi, yo, yu, ye, del guaraní, vamos a escribir con la letra J, ¿verdad? El que no sabe leer en guaraní, entonces va a pronunciar como la J del español. Pero tenemos que estar en un contexto del idioma, ¿eh? Entonces, nosotros de ahora en adelante, cada vez que vamos a escribir perro en guaraní, yaguá, no comienza nunca con la Y, porque la Y en guaraní es una vocal. Aguillé. Aguillé en guaraní significa gracias. Así que desde hoy en adelante, a incorporar esa palabra que es muy linda en guaraní, que es aguillé. Ya no vamos a decir más lo correntino gracias, sino decimos aguillé y tere. Gracias. Igual que un árbol dañoso que desnudaron los vientos, te vas quedando callado y es como que te vas yendo. De vez en cuando te sangra la cicatriz de un recuerdo y entonces tu voz rescata con sabor a cuento. Tuve que amar y ser padre y tuve que verte abuelo para entender tus cariños y comprender tus defectos. Por eso quiero entibiarte la soledad y el silencio con un canto agradecido de estos gajos de tu cuerpo. Encienden los luceros con el humo del cigarro, te nos vas tras de tu tiempo. Sos como un río callado, melodioso por adentro. El cauce de tu experiencia nos dio un rumbo verdadero. No te vayas que haces falta, ya vas a ver, te prometo. Voy a mis ansias a lo mejor de tu tiempo, voy a regar tus raíces para que broten tus sueños y vamos a ser la patria de la que hablabas, mi viejo. Yo sé que en tus madrugadas la costumbre del esfuerzo te desvela y te entretiene con tu mate compañero. No te vayas que haces falta, ya vas a ver, te prometo. Voy a sumarle mis ansias a lo mejor de tu tiempo. Voy a regar tus raíces para que broten tus sueños y vamos a ser la patria de la que hablabas, mi viejo. Y Mesopotamia, mi verde nordeste, sos raíz vertiente de mi inspiración. Si escarbo tu tierra, si me hundo en tus ríos, si pulso el latido de tu población, si ando tus caminos, si hablo con tu gente, me siento pariente, me siento región. Soy mocona, cuando
corriente, escudo, ronday, puerta del grano, viejo y verás. Soy río corriente, soy mirillay, soy tierra mora, soy arrozal, camino de teta y espinillar, rugir piadosa, soy mi andubay. Raíces tengo, soy pan local, amo la vida, yo soy paisal, me doy del todo, yo soy yerbal, es solo un vicio, soy tabacal, la hija mi madre me hace capaz de ser hermano y universal. Ya que tu padre me dio y me da como bandera la libertad. Hijo de tigre, creí en la paz, fui granadero, soy libertad. Fui peón y hachero en la forestal, fui malvinero, soy dignidad. Creo en el hombre comunidad, busco mi patria tierra sin mal. Mi documento de identidad lo llevo adentro, soy Chapucay. Soy Paraná, cuando es sierra, soy saucedal, en la cachuela Manchuruay, soy salto grande, soy el palmar. Soy tierra arada, flor de azar, soy miel del monte, soy sandial, lazaro blanco, soy servicial, llámame adentro, soy federal. Raíces tengo, soy vida, yo soy paisal, te doy del todo, yo soy hierba, de sobra un vicio, soy tabacal, la hija de mi madre me hace capaz de ser hermano y universal. Ellas saben, la utilización de la J y la Y. Él decía Yagua y no Jaguá, pero se escribe con J. Estas son las enseñanzas que vamos a ir dejando en el rinconcito del guaraní, en la voz también de y a manos de el Cunumí, Jorge Gómez, el profesor Jorge Gómez. Luego pasaba Canto Agradecido, Santiago El Bocha Sheridan, junto al Santi, su hijo y su conjunto, Julián Cini y Ney Quechamigo. Vamos a un corte comercial y ya regresamos con más Ñanderecó, nuestra manera de ser. Estamos de vuelta aquí para compartir este tercer bloque. Este tercer bloque que te lo voy a presentar dándole la espalda a lo que fuera la habitación de don Ernesto Esquer Zelaya. Los locales esos, allí él vivía, allí dormía él y allí murió. Allí encuentran el cuerpo sin vida de don Ernesto Esquer Zelaya, el gato moro. Vamos a compartir música ahora, lo vamos a hacer con Alborada, que nos deja Clamando tu vuelta. Fuiste mi primer amor, las hermanas Vera. Y para cerrar el bloque, Parada Pucheta, el cultor del chamamé, Juancito Buenaga y su conjunto. Ya te sé distante de mi amor y mis anhelos, se acrecientan tus recuerdos, esa dicha del ayer. Yo que al tenerte no supe valorar tus sentimientos, comprendiendo mi ceguera, sueño con volverte a ver.
perdido, ese es mi castigo. Mi error me condena. Ya te sé distante de mi amor y mis anhelos, se acrecientan tus recuerdos de esa dicha del ayer. Yo que al tenerte no supe valorar tus sentimientos, comprendiendo mi ceguera, sueño con volverte a ver. Vuelve, clama el alma mía, vuelve a curar la herida. Quiero sentir nuevamente el calor ausente de tu piel morena. Busco la miel de tus besos, ansias que ya las truncas. Siento que ya te he perdido, ese es mi castigo. Mi error me condena. Thank you.
luna prendida que siempre espera el regreso en lo hondo de Corrientes, de Curuzú a San Naciente, allá en Parada Pucheta. Pero esto de andar por la vida que siempre estira mi regreso con el tiempo y con la vida, mi linda Guaina querida, un día será un recuerdo. ¿Cuántas historias hay en estos pasillos, en estos corredores, como lo llaman, en estos zaguanes, en estas casas, en este casco de estancia, en este Santa Tecla? ¿Cuánta historia corre por aquí? ¿Cuántas anécdotas seguramente se cuentan de esto, de quien en vida fuera don Ernesto Esquer Zelaya, el Gato Moro? Pasaba este tercer bloque musical por Ñandereco. Vamos a una tanda comercial y ya volvemos con el último bloque y la despedida. Mojón de la historia, vestigios de aquel tiempo. Este era el motor diésel con el que el Gato Moro generaba electricidad para toda su estancia, para todo Santa Tecla. Esto todavía está aquí en el lugar donde era la usina de la estancia Santa Tecla. Nosotros aquí te vamos a presentar el cuarto bloque de este Ñandereco. Basilio Magos, el grupo Reencuentro. Solo Promesas, Guaranítica. Y por último, jinete y amigo Amadeo Campos y su trío. Adelante. Y gran cantor Basilio Magos, el oriental, a los amigos un servidor, y para las guainas no tiene igual, por su franqueza y corrección. Ventas y amores supo ganar, no es nada manco para el facón. Si se presenta una ocasión de sombrerito pa' un costado y bajo el brazo un baracán, Basilio Mago va hacia el poblado, algunas penas para olvidar. La armonía su chamamé allá en Corrientes muy popular, en homenaje a don Luis Garay, gran caballero a carta cabal. Un día se escucha el son de un bordonero y una canción, será Basilio con su baraca brindando trovas pa'
su camba junto a Chamorro. Qué tiempo aquel con Luis Acostas, gauchos de ley con Isaquito y Montiel. En cada pueblo dejo un querer de sombrerito pa' un costao y bajo el brazo zumbaracá. Basilio Mago vacía el poblao, algunas penas para olvidar. La armonía su chamamé allá en Corrientes muy popular, en homenaje a don Luis Garay, gran caballero a Carcajada. Cansada de jugar a amar, no es mucho tiempo, poca alegría. A veces el rencor también nos alimenta. Decís amarme, también lo digo, pero ya ves, no es suficiente. A veces siento que es necesario desgarrarnos y volver a despertar. Un amor superficial también hiere el corazón. Esto debe terminar. Si es solo una ficción, ¿cómo no nace de vos? Tomo yo la decisión y te dejo para siempre. Al ese silencio, ningún mensaje, estás desconectado, estás ausente y te necesito. Es que es hermosa esta mentira de querernos. Un amor superficial también hiere el corazón. Esto debe terminar. Si es solo una ficción, thank you.
amigo y nada más, y por lo tanto me entrego. Conebraste la amistad y mi corazón abierto. Nunca supe calcular hasta dónde sopla el viento, pero en cambio sé decir que a vos, amigo, te siento. ¡Claro que sí, Posada! ¡Son nuestros amigos, nuestra familia! ¡Ahí va! Soy tu amigo y nada más. De mi cuero saca un tiento para unir mi soledad y correr los dos a un tiempo. Todo mi poco te ofrezco sin conocer la razón. Galopa mi corazón y en el jinete te siento. Galopa mi corazón y en el jinete te siento. Así pasaba Guaranítica y pasaba Amadeo Campos y su trío, este ituzaingueño, una vez más ocupando un espacio en este Ñanderecó, nuestra manera de ser. Se nos va este séptimo encuentro desde la estancia Santa Tecla, que abrigó la tradición, la estancia del Gato Moro. Te estamos diciendo muchísimas gracias. Y es momento de agradecimiento, agradecer a Mauricio Zapata, al señor Ángel Pesuc y por supuesto al señor Daniel Olaechea, que nos dejaron compartir estos momentos y recorrer juntos, ustedes y nosotros, la estancia del Gato Moro. Será hasta un próximo encuentro, queridos amigos. Muchísimas gracias por compartir con nosotros esta aventura chamamecera llamada Ñanderecó, nuestra manera de ser. Hasta un próximo encuentro. Cuando escucho el Gato Moro me acuerdo de Ituzaingó y de don Ernesto Esquer Zelaya, que hacia allá se lo llamó. También de la estancia Santa Tecla, que abrigó la tradición. Hoy me embarga la emoción al brindar este homenaje, cual correntino paisaje a tan ilustre varón que vive en el corazón del bravío paisanaje. We'll be right back.